Үтүө күннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева үлэлиир. Бу чааска. Сунтаар улууһугар ардах халаанын содулуттан билигин даҕаны 109 тиэргэн уонныгар сытар. Үс нэһилиэги кытта сибээс суох. Гагарин уокуругун сайыннарыы биир сүрүн сорук. Ил Дархан куорат саҥа баһылыгын кытта Дьокуускайга ыытылла турар үлэни-хамнаһы көрдүлэр. Бүлүү куоратыгар култуура дыбарыаһыгар Александра Михайлова айар үлэтин быыстапката турда. Саха сиригэр күүстээх ардахтан сылтаан хас да оройуону улаханнык уу ылла. Сунтаарга 109 ыал тиэргэнэ, 9 дьиэтэ ууга барда. Эмсэҕэлээбит учаастактарга 472 киһи, олор ортолоругар 298 оҕо баар, үс нэһилиэнньэлээх пууну кытта сибээс кэһилиннэ, онтон хамыһыйа аны хорумньуну ааҕар. Эбээн Бытантай оройуонугар Баатаҕай алыытыгар уу кыратык түстэ, Дьарҕаалаахха 30 сантыметрынан аччаата, ол да буоллар 13 ыал тиэргэнэ билигин да уу анныгар сытар. Кустуурга уу таһыма эбиллэн иһэр, эвакопууҥҥа 27 киһи олорор, онтон 12-тэ оҕо. Ленскэй Ньүрүҥгирий, Өймөкөөн, Муома оройуоннарыгар уонна Индигиир үөһэ тардыытыгар балаһыанньа этэҥҥэнэн сыаналанар. Ааспыт суукка иһигэр Үөһэ Халыма уонна Муома оройуоннарыгар түөрт саҥа ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Уопсайа уот 726 гектар иэннээх. Ону тэҥэ Томпо улууһугар биир улахан баһаары умуллардылар. Суукка саҕаланыытыгар өрөспүүбүлүкэҕэ 34 тыһыынча гектар иэннээх 18 ойуур баһаара күөдьүйэр, мантан алтаны умуллара сылдьаллар. Уоту утары 300 киһи уонна икки техника үлэлиир. Ыраах уонна ыарахан суоллаах-иистээх хонтуруолга баар 30 тыһыынчаттан тахса иэннээх сиргэ 12 баһаары ыксаллаах быһыы-майгы уонна суһал хамыһыйалар быһаарыыларынан умуруоруу быстах кэмҥэ тохтоон турар. Ил Дархан Айсен Николаев уонна куорат саҥа баһылыга Дмитрий Садовников Дьокуускайга ыытылла турар үлэни-хамнаһы көрдүлэр. Манна Гагарин уокуругун сайыннарыы боппуруостарын таарыйдылар. Салайааччылар Дьокуускай аэропордугар киирэр былаһааккаҕа сырыттылар. Манна эргэ мас дьиэлэр оннуларыгар авиационнай училище саҥа кампуһа былааннанар. Ил Дархан хаарбах туруктаах олорор дьиэлэри көтүрүү үлэтин түргэтэтэргэ сорудахтаата. Маны сэргэ Юрий Гагарин скверин тупсарыы үлэтин бэрэбиэркэлээтилэр. Бэдэрээтчит үлэтин саас саҕалаабыт, күһүн түмүктүүр былааннаах. Билигин эбийиэк түөрт бырыһыана кэриҥэ бэлэм. Кэнники сылларга Гагарин уокуругар кэккэ суолталаах бырайыактар олоххо киирдилэр диэн Ил Дархан эттэ. Санатан эттэххэ, кэнники сылларга уокурукка хас да эбийиэк аһыллыбыта, олортон улаханнара смарт-поликлиника. Үлэлэр 31 мартан хаҕаламмыттара бу сылга сир үлэтэ бүтэн турар бүгүҥҥү күҥҥэ водопровод тардылынна, электросети под освещение, под силовые установки быраҕыллынна, уонна билигин вертикальная планировка оҥоһулла турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ Основание под мощение, тротуарная плитка ууруллуохтаах, бордюрные камни, онтон ол кэннэ уже опора освещения кэлиэхтээх август ыйга, онон биһи үлэбит бүтэр. Үөһэ Бүлүү сэлиэнньэтигэр киин уулусса суолун өрөмүөнэ барар. Үгүс улахан техника үлэлиир кэмигэр суол сабыллан турар. 2024 сыллаахха республикатааҕы конкурска бырайыак оҥорон кыттан кыайбыттар. 25 сылтан саҕалаан ФЭСТ хааччахтаммыт эбээһинэстээх тэрилтэ үлэтин саҕалаабыта. Билигин тоҕус тиэхиньикэ, уонча үлэһит баар. Туттуллар материал барыта кэмигэр сөпкө кэлэн, үлэ күөстүү оргуйар. Ленин аатынан уулуссаҕа үлэ үс сыл устата хас да сиринэн барыахтаах. Бу күҥҥэ оҥоро сылдьар учаастактара икки үстэн тахса метрэ уһуннаах. Ханна били линзалары ирбит сирдэрин оҥороһуна былырыҥҥаттан уонна быйыл эмиэ үлэтэ оннук бара турар. Ол бүтэн бетонну үлэтэ аҕалыныахтаах. Эһиилги былааҥҥа асфальт, асфальтирование киирэн турар. Бу основном үчүгэй үлэтэ үчүгэйдик аҕалына, тоҕо диэтэххэ проегы үчүгэйдик оҥоһуллан, бу именно ирбит линзаларын хирдэрин хаһан хаҥаттан кутан бу кыргы курдук үлэтэ оҥоһулла турар. Ол ол үрдүнэн бетоннанар. Онон бу уулусса механабарыттан уһуннук улууспалыаҕа. Саха сиригэр сири нүөлсүтүү эбэтэр нүөл сиртэн ууну түһэрии уонна нэһилиэнньэни уунан хааччыйыы тутаах соруктартан биирдэстэринэн буолар. Ол да иһин Лена Туора Күөл водовод оҥоһуллубута, ону мелиорация управлениета бас биллэр уонна сүрүннээн күөх сайыҥҥа туһааннаах үлэһиттэр ууну хачайдыыллар. Биир эппиэттээх үлэни устар бөлөхпүт сырдатар. Өлүөнэ эбэ уонна Туора Күөл туһаайыытынан уу турбалара сүүстэн тахса километр субуллаллар. Ол төрдө-төбөтө Бэстээхтэн саҕаланан баран Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгэр тиийэр. Онуоха устар бөлөхпүт бастаан ууну хачайдыыр ситим тэбэр сүрэҕэр бастакы нүөмэрдээх тутаах станциятыгар тиийэбит. Манна тыас-уус күнүстэри-түүннэри куугунуур, ону ол диэбэккэ үлэһиттэр сайыҥҥы былдьаһыктаах кэмҥэ үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Бастакы нүөмэрдээх станция буоллаҕына биһи уопсайа ахсыа буолан турабыт. Уу хачайдыыр кэмигэр иккилии буолан турабыт. Машинист уонна старший машинист диэн. Дьиҥинэн өр хоҥостууллуохпун сөп этэ гынан баран бу мотордорбут буоллаҕына тоҕуон түөрт тыллаахтан быһа күн бүгүҥҥэ ылыы тураллар. Онон буоллаҕына сыл ахсын моһуоктара өлбөөн эрэр. Өлүм буоллаҕына этэгэ саҥа мотордара эбитэ буоллар уһуннук баар үлэлиэ буолуо диэн эмиэ этии баар. Бастакы нүөмэрдээх станцияҕа мелиорацияҕа сахалартан бастакынан техническэй наука кандидата Демьян Слепцов аатынан биллэр. Быйыл манна оператор дьиэтин оҥорон үлэлииргэ табыгастаах. Суккаҕа төһө уу хачайдаммытын сурунаалга суруйаллар. Чааска буоллаҕына тыһыынча күүс бэйэн куб хачайданар. Ол эбэтэр буоллаҕына суточная буоллаҕына 30 тыһыынча куб хачайданар. Толору үлэлээтэҕинэ. Оттон күһүн турбалартан ууну сүөкээн кыстыкка бэлэмнииллэр, кыһын уһун ситими харабыллаан саас үлэ эмиэ сөргүтүллэр. Илин эҥэр улуустарын уунан хааччыйар кэлимсэ ситими 1993 сыллаахтан оҥорон баран, 2001 сыллаахха үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Итинтэн ыла Илин эҥэр бөһүөлэктэригэр сайыҥҥы уу турбалара тардыллан, 45 нэһилиэк дьоно өрүс уутун иһэн туттан барбыттара. Майа бөһүөлэгин ыллахха, Лена Туора Күөл хайысханан ууну Мундулаах алааһыгар түһэрэллэр, үп-харчы кырыымчыгынан салгыы сүүрдүбэттэр. Биһиги филиалбыт иһинэн уопсай былааммыт мөлүйүөн 1 миллион 400 тыһыынча куб уу буолар. Ол курдук Бэдьимэ Нал уу ситимэ 500 тыһыынча куб ууну ыам ыйыттан саҕалаан хачайдаан былаанын толорон олорор. Бу Өлүөнэ Лена Туора Күөл водовод былаана 900 тыһыынча куб уу күн бүгүнүгэр 90% ууну хачайдаан турабыт. Сири-дойдуну уугуттаан, от-мас силигилии үүнэр сүөһү ас иитиллэр буоллаҕа. Ол да иһин уһун ситим ааһар сирдэринэн ууну хаайан күөллэри үөскэтэллэр. Бу төрүт дьарыгытын тэргэ сири оҥосторго, от оттуурга туһалаах бөҕө буоллаҕа диир Петр Пивоваров. Кини Майаттан чугас Арҕаа Сэппэ диэн алааска 2003 сылтан хаһаайыстыбаны тутар. Билигин биэһэн хороҕор муостааҕы уонна сүүрбэ сибиинньэни, элбэх куһу-хааһы иитэр. Бу уу кэлэр миэхэ үчүгэй сыл аайы куттарабын, көҥүл ыламмын. Ото кого-то берилэр нэһилиэк, нэһилиэк баһылыгар кинтэн көҥүлүтэммин кырааман эриттэрабын. Тыа сиригэр олох-дьаһах, үлэ-хамнас таһаарыылаах буоларыгар уунан хааччыйыы тыын суолталааҕынан мелиоратордар тохтообокко сыралаһаллар. Арай үгүөрү үп-харчы көһүннэр Лена Туора Күөл ситими тиһигин быспакка өрөмүөннүө, станциялары саҥардыа этилэр. Оксана Устинова, Екатерина Захарова, Екатерина Аммосова, Майа, Дьокуускай. Анал байыаннай дьайыыттан кэлбит дьоҥҥо уонна кинилэр кэргэттэрэ дьарыктаах буолуу кииннэрин нөҥүө эбии үөрэнэллэр. Кылгас куурустар иннинэ үөрэх тосхолун уонна идэ көрүҥүн талан баран сайабылыанньаларын суруйаллар. Ол кэнниттэн түөрт федеральнай оператор иһинэн үөрэх кыһаларыгар бараллар. Холобур, Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникум ааспыт сылтан 21 киһини үөрэттэ. Байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ суоппар араас категориятыгар, ол иһигэр улахан техникалары уонна автобустары ыытарга кырааны көтөхтөрөргө уһуйуллаллар. Онуоха техникумҥа үөрэттэр уһуйар условия барыта баар уонна куурус бүттэҕинэ туһааннаах докумуоннары туттараллар. Крановщик опасно производственный объектем буолар. Инньэ гынан ирдэбилэ элбэх. Аны саҕалыырбытыгар бастаан теорияттан саҕалыыбыт, онно устройство баар, техобслуживание баар, ремонт баар, правила безопасности баар, техника безопасности, хайдах иилэллэрэ, хайдах көтөҕөллөрө барыта быраабылалаах. Краммыт 16 тонна кымталаах. Онтон учебнай заведениеҕа 16-тан элбэх имбиир көҥүллэммэт. Бастаан үөрэнээччилэр төрдүс эбэтэр бэһис максимальный разряд ылар кыахтаахтар. Бүлүү куоратыгар Марк Жирков атынан культура дыбарыһыгар уруһуйдьут Александра Михайлова айар үлэтин быыстапката турда. Ону сэргэ ааптар бэйэтин опытыттан үллэстэн маастар-класс ыытта. Холустан хоһооно маннык ааттаах худуоһунньук Александра Михайлова айар үлэтин быыстапкатын мустубут дьон сэргии сэҥээрэ көрдө. Ол курдук хас биирдии хартыына ураты тыыннаах, хатыламмат кэрэ эйгэлээх. Кини биһигини Анаабыр орто оскуолатыгар тохсус онус кылааска үөрэппитэ. Биһи кылааспыт салайааччыта буолар. Александра Егоровнаны биһи бүссүөтэхпит ыраатта, онон соһуччу көрсүһүү буолар бүгүн. Кини уруһуйун быыстапкатын оҥорорун истэн, сэргээн бу тыаттан киирэн турабыт. Уруһуйдуур талааннааҕын биһи онно оҕолор эрдэхпинэ билбэт этибит. Сөхтүм, махтайдым, ол курдук бу маҥан сылгы үлэтин олус сэргээтим. Ону таһынан бу айылҕаны олус табан, өҥнөрүн дьүөрэлээн оҥорбута киһи хараҕа быраҕылла турар олус сэргэх уонна ураты. Көһө сылдьар живопись оскуолата бырайыагынан Александра Егоровна Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар ыалдьыттаата. Кини өр сылларга үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлээбитэ, итиэннэ айар-тутар дьоҕурун сайыннаран, барыта 200-тэн тахса хартыына ааптара буолар. Сыала-хоруга диэн бу живопись эйгэтигэр саастаах дьоннору угуйан, бу живопись творчество биир көрүҥэ диэн дьоннорго билиһиннэрэн, айар-тутар үлэҕэ бэйэлэрин дьоҕурдарын арыйан, бэйэлэрин кыахтарын холонон көрөн, мин бэйэм былаана тутатына ыллым даҕаны туох да бэлэмэ суох уруһуйдаабыт киһибин. Ол иһин ол опыппын үллэстээрибин бу маннык проегынан мин туруоруммут сыалбын ситиһээри бу Бүлүүгэ тиийэн кэлбитим. Маастар-кылааска элбэх киһи сырытта, икки күн устата айылҕа кэрэ көстүүлэрин, кыылын-сүөлүн уруһуйдаан, итиэннэ элбэх саҥаны билэн-көрөн, мантан иннэ дьарыктаныан баҕалаах элбэх буолла. Наһаа үчүгэй мастер-класска сырыттым. Урут наһаа уруһуйдаабыт кыратык уруһуйдуур этим. Бүгүн бу чуба уруһуй уруһуйдуурга чуобатык көмөлөстө Александра. Хибеккини хайдах уруһуйдууру иҥин чуобатык мазок хайдах краска хайдах буккуйары иҥин чуобатык үөрэттэ. Наһаа үчүгэй. Сөбүлээтим. Онно элбэҕи үчүгэйи биллим. Үс аҥаар чаас курдук дьарыктаммыппыт. Эмискэ истэммин кэлбитим, шү баайы уруһуйбутун бэйэбит талбыппыт. Онтон бу бэҕэҥҥи уруһуйум быһыдьар. Наһаа үчүгэйдик хайда эрэ наһаа чэпчээбитим. Онтон уруһуйум кэнниттэн эппитэ, бу эмтээх уруһуй уруһуйдаабыккын диэбитэ. Ол кэнниттэн наһаа үөрбүтүм, долгуйбутум. Ити курдук бырайыак олохтоохтору кэрэ эйгэҕэ уһуйан, санаалыын сынньанарга, өҥү-дьүһүнү дьүөрэлээн, тулалыыр эйгэни хартыынаҕа дьүһүйэргэ, холустаҕа түһэрэргэ үөрэттэ. Александра Хабытчарова, Бүлүү улуһа. Учаастаҕа таһаарыыбыт итинник күн устата сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ булун көрсүөххэ диэри.